Croeso i Penrydd, yr podlediad lle mae awduron yn cael cyfle i ddarllen drafftiau amrwd o'i gwaith a trafod rôl cynefin, cymhelliant a crefft. Grug Muse dwi. A Iestyn Tyne dwi. A wsos yma, mae gennym ni ryddin arall yn dod eto o Ben Llŷn, efo ambell i awdur o Ben Llŷn. Iestyn, fes di yn sgwrsio efo Peredur a Llŷr am ffuglen ffantasi, ffuglen wyddonol. Sut dath y sgwrs? Nathach chi aros yn y byd hwn? Nathon ni deithio i sawl byd gwahanol dweud y gwir ac oedd o'n hanner awr fach ddifyr iawn. Llŷr Titus a Peredur Glyn oedd yn gwmni fi. Llŷr Titus yn un o'r un ardal a fi, o Ben Llŷn, o Fryn Mawr i mewn bell o Sarn, awdur, dramodydd, golygydd a ddisylfennu cwmni theatr cymunedol Tebot. A wrth gwrs, i nofel gyntaf o'i oedolion Pridd, di ennill categori ffuglen Gwobrau Llyfr y Flwyddyn 2023 a'r Brif Wobr. A mi oedd Peredur Glyn hefyd ar y rhestr fer yr un categori ffuglen, digwydd bod efo'i nofel gyntaf o Pumed Gainc Mabinogi, un o Ynys Môn, diolch yn wreiddiol. Mae'n ieithydd, mae'n ddarlithydd yn Brifysgol Bangor, a mae gen fynta fel Llŷr nofel na ddwy arall ar y gweill. A nathon ni glwad, byddwch chi'n clywed gan Peredur yn y man, dweud y gwir, allan o, sequel Pumed Gainc Mabinogi mewn difri, lle. Be oedd yn ddifyr i mi yn y sgwrs yma oedd just nes i ddysgu lot am ffurfiau o'n i falla ddim cweit mor gyfarwydd â nhw. A mae'r ddihangfa falla sydd i'w gael yn yr ffurfiau speculative na, fel mae Peredur yn sôn amdanyn nhw, ond hefyd gymaint o'n byd cyfoes ni sydd yn nhw mewn difri hefyd, lle. Y sgwennu ydy'n man cychwyn ni efo'r sesiynau yma, a felly be da ni'n mynd i gael gyntaf ydy Llŷr a Peredur yn darllen allan o drafftiau o waith sydd ganddyn nhw ar y gweill. Peredur, sefyllfa od digon anghysurus sydd gen ti dan sylw, ond lleoliad cyfarwydd iawn i lawer ohona ni hefyd yn y darn ti di dewis i rannu. Fyddi di roi chydig o gefndir a cyd-destun y detholiad a wedyn mynd ati ddarllen i ni. Ie, wrth gwrs, felly dwi'n mynd i ddarllen detholiad o llyfr sy'n mynd i gael ei gyhoeddi flwyddyn nesaf gan y Lolfa, sef Cysgod y Mabinogi. Ac fel allech chi falla ddeud oedd wrth y teitl, mae o yn ddilyniant, neu'n ddiliant sy'n gallu sefyll ar ben ei hun i Pumed Gainc y Mabinogi. Ac felly mae o hefyd yn genre o arswyd, a'r math o arswyd, dwi'n gael yn arswyd cosmic. Ac felly mae'n arswyd bach yn anghysurus, dwi'n meddwl. Ac mae yna sawl cymeriad yn y stori, yn y nofel, a mae pob penod o safbwynt gwahanol gymeriadau. Da ni'n mynd i glywed rwan o safbwynt un o'r cymeriadau. Felly, mae Helyg O'Shea, sydd yn defnyddio rhagenw nhw, yn llyfrgell genedlaethol yn Aberystwyth, mwyn cael gwybodaeth i ddatrys diflaniad ei ffrind penna nhw. Ond, mi nath Helyg syrthio ei gysgu mewn cadar, mewn cornal. Ac wrth iddyn nhw ddeffro, mae'r llyfrgell yn wag ac ar gau, ac mae'n nos, ac mae yna storm enfawr y tu allan. Dwi'n gweld os sy'n sbectol. Mae'r adeilad yma'n fawr, a fi'na mor fach. Yn teimlo'n ddiwerth braidd, dwi'n syrthio mewn i gadar galed sy'n wrth ymyl wal. Mi oedd hyn yn wastraff o famser i. Does ryfedd bod yng nghorff i'n dechrau ildio. Gweitha 7 awr o gwsg, dwi'n dal i deimlo fel bod ni'n nofio yn erbyn y llanw. Dwi'n plygu ymlaen gan rwbio fy'n halcyn efo blaen efo mysydd. 2 ddewis i geni, naill ai eistedd yma yn aros tan y bore, neu mynd i drio cael hyd i rywun fedrith o helpu. Dwi wedi aros yn fy unfan am rhy hir yn y mywyd. Ond mae fe'n rhaid i'n drwm, fel bod grym mwy na disgyrchiant yn ei gludo nhw at y llawr. Dwi'n cicio fy sgidiau ffwrdd ac yn ymestyn bodi fy'n rhaid yn ei sanau gan drio gael y gwaed i lifo'n haws drwy fy ngweithiannau. Mae'n helpu rhywfaint, ond fedra i ddim cael gwarad ar y teimlad mod i'n dal i gysgu mewn breuddwyd. Mae rhywbeth afreal a thrymaidd am fy sefyllfa, nes bod cosi a nifyr yn gwrido ar hyd fy nghroen wrth i mi feddwl am y peth. Dwi'n teimlo fel hyn pan mae panic attack yn dŵad. Dwi'n ddigon o gwmpas ymhethau i gofio mae'r marferion sy'n medru i fod atal yr ymosodiad rhag dod. Dwi'n trio dargyfeirio fy sylw at rhywbeth dibwys ac yn dechrau gosod fy sgidiau mewn rhes wrth ymyl ei gilydd yn dwt ar y carped, yn gyntaf ochr yn ochr, wedyn cefn wrth gefn, wedyn un ar y carped ac un ar y pren,
Dwi'n cyfri'r llinellau sydd ar y preniau fesul 3, 3, 6, 9, 12. Dwi'n clywed sŵn. Mae'n gwneud i mi rewi achos hyd yn hyn, mae wedi bod yn eithriadol o ddistawd sy'n mewn yma, heblaw am ddwndwr y storm y tu allan. Ond hefyd mae'r sŵn yma yn un od. Fedra mi ddim i ddisgrifio fo heblaw i fod o fel rhywun yn crafu cyllell ar garreg, yn ôl a blaen, yn ôl a blaen. Mae'r sŵn yn bell i ffwrdd, mor ddistaw nes mae di ddim yn sicr nad dychmygu ydw i, ond mae'n gyson ac yn gyflym, yn ôl a blaen, yn ôl a blaen, yn ôl a blaen. Dwi'n sefyll yn fyrbwyll gan gicio un o fysgidiau ar gam, fel bod yn sgrialu ar draws y llawr. Dwi'n troi fy nghlust mwyn trio dal y sŵn yn well, ond mae mor wan nes bod curiad fy nghalon i'n i foddi fo allan. Mae ofn yn dechrau cydyn i fi rwan. Dwi'n gwybod nad i'n gwneud synwyr i fi gael fy nychryn gan ddim ond sŵn. Mae'n debygol mai dim ond y gwres canolog yn dod ymlaen ydi o, neu rhywbeth. Ond mae'r cyfuniad o'r sŵn, a'r unigedd, a'r blinder, a'r storm yn gwneud i mi deimlo arswyd. Arswyd i fi heb i brofi ers mod i'n blentyn bach. Efo fy mhac ar fy nghefn a'r sgidiau yn ôl ar fy nhraed, dwi'n cerdded allan o'r cyntedd ac yn ddyfnach i mewn i'r llyfrgell. Dwi'n mynd siŵr pam nes i hynny, ond mae unrhyw benderfyniad yn well na dim penderfyniad. Dyna pam dwi'n ffeindio fy hun ar goridor diarth sydd wedi gweld dyddiau gwell. Mae'r carped wedi gwisgo fwyn fyma, ac mae'n ar bylbiau yn y to wedi torri. Heb syniad o le dwi'n mynd iddo fo dwi'n mynd yn fy mlaen. Troi cornel, cornel arall. Gweld grisiau, mynd i lawr y grisiau, coridor arall, cornel arall, coridor arall. Fe fy meddwl i'n drwchus a dwi'n dal i glywed y rhygnu. Di o'n nes rwan? Ta'n bellach i ffwrdd. Amhosib dweud. Dyna pryd dwi'n gweld bod y llawr yn lyb. Ddim jyst yn damp ond yn wirioneddol socian fatha bod rhywun wedi tywall bwcad yma. Mae fy llygad i'n dilyn y globaniaeth sydd yn rhedeg mewn llinell rownd y gornel ac i lawr set o risiau cul. Dwi'n gweld olion sgidiau yn y globaniaeth. Am bod unrhyw arwydd o fywyd yn arwydd da, ella, dwi'n dilyn o'r olion traed glyb. I lawr y grisiau fi, i ran o'r llyfrgell dwi'n eitha siŵr nad ydy ymwelwyr i fod i fynd, ond dwi'n yn poeni am bethau fel na bellach. Mae fy nghalon yn dyrnu a fy nwylo yn ysgwyd o fy mhocedi wrth i mi ddilyn y trywydd ymlaen, ymlaen. Dwi'n stopio. Does bron ddim golau yma. Dim ond emergency lighting gwelw gwyn yn pefrio o yma ac acw. Fedrai'm gweld yr olion traed bellach. Ond yn fwy na hynny, beth sy'n gwneud i mi stopio ydy mod i'n teiri bod mwg o fy nghwmpas i. Na, dim mwg niwl. Di o ddim yn drwchus, ond fel pan mae'r anadl di yn droi'n wynt y ddraig ar noson oer, sych. Di'r niwl yma ddim yn dod o nunlle amlwg, mae o just yno, llen sy'n gwneud llinellau syth y waliau yn aneglur. Dwi'n camu ymlaen yn ara bach drwy'r niwl wrth iddo fo gyrlio o gwmpas fy sgidiau. Dwi'n clywed sibrwd gwynt yn fy nghlustiau ac yn dod yn ofnadwy o ymwybodol o sŵn fy anadlu. Dydy hyn ddim go iawn, just fy meddwl i'n chwarae triciau ydi o. Cam ymlaen ac ymlaen eto. Mae'r sibrwd yn cynyddu yn fy nghlustiau yn swnio fel gwegian trawstiau hen dŷ. A'r crafu cyson nôl a blaen yn dal yno, fel tasa fo mewn rhan bell o'r adeilad ac y tu ôl i fy nhalcen i ar yr un pryd. Tywyllwch llwyr ar y coridor yma rwan. Nwylo'n crynu dwi'n tynnu fy ffôn allan ac yn defnyddio'r sgrin i oleo'r ffordd o fo mlaen. Prin bod y golau gwyn yn ddigon i dorri drwy'r diwch. Cam ymlaen, cam arall, un cam ar y tro. Dyna pryd dwi'n ei clywed nhw. Mae rhywun yma. Diolch yn fawr iawn i chdi, Peredur. Mi ddown ni nôl at y darn yna yn y man, ond Llŷr i lain asteroidau giliad, da ni'n mynd ar gyfer y darn ti dewis i rannu. Fedri di sôn chydig bach mwy am y darn yma cyn rhannu fo efo ni? Mae'r darn yma yn ran o waith llawer iawn mwy a llawer iawn blerach ar hyn o bryd. Mae'n nofel ffuglen wyddonol sgini ar y gweill, a mae yna ta 7 gwahanol gymeriad i gyd efo'i naratifau hunan sydd yn y pen draw yn uno. A mi ges i nawdd i ddatblygu'r syniad gyn Llenyddiaeth Cymru fel rhan o ysgoloriaeth awdur, a dwi'n ddiolchgar iawn am y cyfle, a dwi'n dal wrthi hyd yn hyn, ond mae'n dwad dow. Felly, ia, da ni efo un o'r cymeriadau archeolegydd ydi o, ar enw Kit Bomard, a maen nhw wrthi yn tyllu ar lain asteroidia allan yn y gofod, yn tyllu hen orsaf i ddarganfod beth yn mynd ymlaen yno. Dechreuodd y gola gripian o'r to ar waliau yn fesuredig dyner. Gweithreda'r system argylchoedd 12 awr ola thwllwch am y nail.
Defnyddiwyd sbectrwm llawn olaidd yn warad pelydra atmosfferig, a thrwy hynny llwyddau'r orsaf i fod yn ddim byd tebyg i amgylchfyd naturiol. Ond wedyn meddyliodd Kate, be oedd hwnnw? Doedd yr amgylchfyd yn ôl adar mor tawel ddim yn naturiol i'r hirddynol, enghraifft, iddo gael ei fagu a byw y rhan helaethaf o'i fywyd yno. Dyna dda naturiol iddo fo, a daeth rhai o fyfyrwyr tu draw i'r blaned honno hyd yn oed, a phob un yn wahanol. Beth bynnag am hynny roedd y patrwm gola'n well na dim. Yn un peth fe'r system o'r fath yn cadw trefn ar fywydau'r staff a'r myfyrwyr gan drannu diwrnod gwaith yn daclus. Bu ar gloddfeydd lle roedd gan bawb ryddid i fynd a dod fel mynnau nhw gan a dod na batrwm gola naturiol, a chynlyniad hynny oedd nad oedd neb prin yn effron yn gweithio ar un pryd. Cysidrwyd bryd hynny fod gan bawb ei strwythyr ei hun, a bod manteisio'r hynny yn beth buddiol i'r gymuned yn ehangach, ac roedd hynny'n wir, os nad oedd angen cadw sgwrs neu symud bwrdd godrwm. A chwarae teg, roedd y criw yn rhai da am sgwrsio. Rhwbiodd Kate ei lygad a tharo'r rhech. Fe ganddo fawr o amser ar ôl ynghlydwch y gilfach roedd yn cysgu ni. Swatiodd ymhellach a chysidro, cuddio dan y flancad am awr neu ddwy. Lledodd y golau gorneli'r pella'r ystafell a dechrau cryfhau. Dim ond unwaith bob pythefnos byddai gola'r seren yn taro'r gloddfa, gyda unrhyw gryfder gwerthon amdano fo. A hynny am ei digon lib lab o cylchdro'r asteroid o'i chwmpas. Byddai'r gola miniog hwnnw'n para am dridia, ac y ddigon llachar i ddallu'n rhywun o ddau'n sefyll ynddo heb sbectol neu fiswr na ddiffyn. Fel arall, doedd dim i weld heb law am y diwch ac ambell fflach wrth streamyn o rew am golchynau orbyd y seren a dlywyrchu ei gola yn ddiog. Cododd y gola yn egwan ac ymestyn. Heddiw byddai'r criw yn agor adau newydd o'r orsaf a byddai mymryn o gyffron dod yn sgil hynny a'r teimlad i bod yn torri tir newydd. Gwthiodd Kate ei flancad i wylod y gwely ac ymestyn a chlecian bodiau draed. Stafell fechan oedd ganddo, ond roedd cawod a thu bach wedi gosod mewn congol a digon o le i symud os nad oedd rhywun rhyw wirion. Gwnaeth i ymarfer corff dyddiol, rhywbeth hanfodol heb ddisgrychian naturiol, a tharo ei hun dan y dŵr y gawod heb aros iddo gynhesu. Roedd wedi rhoi gorau i ganu ers i cata neu sylw gofiniog am dynurwydd o walia. Sychodd ei hun wrth edrych drwy'r ffenast uchel wrth ben ei ddesg. Doedd ganddo ddim drych, ond gan fod dim ond y diwch tu draw i'r gwybrin, gallai weld ei hun yn iawn, nid bo hynny'n plesior i lawer chwaith. Edrychai ysbryd dyn canol oed yn ôl yno, ei wallt yn lyb ac yn bler. Yn anarfod, roedd o'n welw ac wedi colli pwysa fel byddai o'r bob cloddfa, ond heddiw edrychai'n hen, a chafodd ei atgoffa o'r goedan yn ei freuddwyd. Sti golwg, meddai. Digwyddodd rhywbeth rhyw dro i arwain o tarinion eiliad yma, meddyliodd. Sefyll yn ganol oed a noeth ar astroed y meddwl i fod yn hyll. Ond fedrai ddim yn ei fyw feddwl pryd. Roedd ei dywel i sychu, byddai pob diferyn o ddŵr o'r gawod o tywel a'i anadl cael ei algylchu gan systema'r modiwl. Gwisgodd, cododd ei daflunydd holograffig a mynd am y ffreitur. Diolch i'r ddau yna chi am darlleniadau. Peredur, mae yna dynfa yn amlwg tuag at chwedla'r Mabinogi'n ddisgwennu di. Ti wedi dychwelyd i'r un gloddfa fel petai yn fama. Ac eto, chwarae efo amser, mae gen ti stori gyfoes a lleoliad, da ni'n gyfarwydd iawn efo fo fama. So ti'n mynd o sôn rhywfaint am be di pwysigrwydd y straeon cynhenid yma i chdi, a be di rhyddid ag illa cyfyngiadau mynd ati i stimio nhw ac ailbwrpasu. Rhywbeth sydd wedi cael ei wneud erioed am hynny, i greu hanesion a straeon newydd. Wel, mae gen i gefndir yn astudio a darllen llenyddiaeth Gymraeg canoloesol fel Mabinogion. Nes i astudio ar gyfer fy radd gyntaf ac ail radd ac yn yr ysgol hefyd, ac wastad wedi cael ddiddordeb yno fo. Ac fel ti di awgrymu, nid fi di'r cyntaf o bell ffordd i gael fy lanwadu gan Mabinogi neu chwedloniaeth Gymraeg er mwyn creu ffuglen. Be nath ysgogi fi i ddechrau sgwennu yn yr bydysawd yma dwi wedi greu oedd o'n i'n trio sgwennu stori fer iawn ar gyfer cystadleuaeth yr e-steddfod yn 2020, lle oedd rhaid chi sgwennu stori 500 o eiriau. Ac o'n i eisiau gystadlu, ond o'n i methu meddwl am ni'n byd. Wedyn diwrnod cyn y deadline, nes i gael syniad o jyst sgwennu fo danfon y fewn. A'r syniad oedd yn cyfuno yr Mabinogi, a wedyn genre dwi'n hoff iawn o hwnnw fan y Saesneg, sef cosmic horror neu arswyd cosmic. A'r syniad o arswyd cosmic yn y bôn ydy bod na bethau mynd ymlaen nad ydych chi'n gallu weld,
O'n i bai bod chi yn sylweddoli arno fo, ac mae'r pethau yna'n ofnadwy ac mewn ffordd anwybodaeth i gynnwyr yn sydd i'r peth gorau. Ac felly o'n i'n meddwl, wrth astudio'r Mabinogi, be o'n i'n neu llenyddiaeth hynafol yn gyffredinol. Be sy'n fy niddori fi ydy'r tyndra rhwng y traddodiad llafar a thraddodiad llenyddol. Hynny ydy, mae'r Mabinogi fel sgennyn ni nhw yn y llyfrau coch a gwyn ac yn y blaen. Ddim fel be bynnag oedd ffurf wreiddiol y stori, os oedd ffurf wreiddiol y stori. Maen nhw yn rhyw ffurf ganoloesol reit hwyr o straeon fysa wedi cael eu hadrodd ar lafar ers canrifodd os nad mwy. Ac felly, beth dwi a phobl ymlaen i fel W.J. Griffith, enghraifft, wedi myfyrio arno fo ydy beth ydy'r straeon gwreiddiol. Rwan ta, o'n i ddim eisiau trio dail greu be bynnag oedd y ffurf wreiddiol, dim rili, mae yna un stori yn 5 Gainc y Mabinogi sydd yn ymylu ar hynny. Ond o'n i eisiau meddwl, beth os ydy, os ydy'n dychmygu bod y Mabinogi yn seiliedig ar rhywbeth go iawn, ond bod o mor ofnadwy a gychrydus bod hynny wedi cael ei guddio, wedi cael ei fasgio gan yr ffurf ysgrifenedig dros amser. A mi nath cyfuno fy edmygedd i o faes arswyd cosmig ag y syniadau yma ddod at ei gilydd. Ac ar ôl sgwennu un stori, dwi'n meddwl na diwrnod wedyn nes i sgwennu'n arall jyst er mwyn fy hwyl fy hun, a wedyn mi nath y stamp gohyddi hwnnw ar-lein, diolch am hynny. A wedyn nes i barhau sgwennu ac ar ôl dipyn yn sylweddoli bod nhw'n plethu at ei gilydd, a dyna sy'n 5 Gainc y Mabinogi at ei gilydd. A mae cysgod y Mabinogi, y dilyniant sy'n sefyll ar ben ei hun, achos bod fi methu gadael gafal ar y bydysod yma, ac eisiau darganfod mwy o hanes ambell un o'r cymeriadau sydd yn 5 Gainc. O dyna di peth yma, mae'n siŵr bod yr munud da chi'n camu fewn i'r bydoedd yma, maen nhw'n tyfu, mae'n siŵr dydyn, ac da chi'n gweld posibiliadau newydd. Ella cwestiwn i'r ddau o'na chi, dwi'n meddwl wan, pam da chi'n ymdrin â bydoedd sydd efallai mewn dyfynodau ddim yn wir, be di'r pethau da chi efallai wneud mwyn mae'r bydoedd hynny dal yn gorfod bod yn gredadwy i'r darllenydd rwan heddiw dydy, bod ni'n gwybod na ffantasi neu arswyd neu ffuglen neu be bynnag ydyn nhw lle. Fedrwch chi sôn chydig bach am hynna, mae'n siŵr bod hynna'n her hynny di, fedri ddim jyst mynd ati a gwneud llwyth o stwff i fyny. Mae rhaid chdi ymchwilio, does, hefyd? Oes, mae hynny'n rhan pwysig iawn ohono fath ydy, a mynd ati neu stwff i fyny wt ti, ond efo'r sylfaen mae iddo fo ella, enghraifft efo anfadwaith sy'n fydd choheiddi, nes i wneud lot o ymchwil am hanes a'r gyfraith yn y canol-oesoedd a bob matha bethau llen gwerin a felly. Ac efo hon, yr darn anwfn fydd y nofel yma, rhyw dro gobeithio os daw i byth allan. Mae yna lot, achos mae'n ffuglen wyddonol galad, felly mae'r ystyr hynny wedi bod o'n gorfod bod yn bosib felly, a bod rhaid i bod dim cael ei selio ar reola ffiseg o dan ni'n nabod nhw heddiw. Felly mae yna beth cythral o ymchwil am bethau hynod o ddyrus, fatha cyflymder, llongau gofod a pellter planeda a bod dim mynd i fewn iddi, a mae o'n anodd. A'r gamp wedyn wrth gwrs ydy peidio diflasu'r darllenydd efo hynny de. Hynny di, mae'n ddigon difyr i fi ella, ond ydy pobl ddim isio tudalennau Wikipedia yma bod dim dwi wedi bod rwydyn nhw'n ac di. Mae'n lot y tu hwnt i beth sy'n... Oes, lot, ti jyst yn cymryd pethau bach, a hefyd, ti'n eisiau esbonio gormod chwaith achos dydy'r bobl sy'n byw yn y byd, mae ddim yn meddwl amdano fan ac di. Hynny di, dwi'n mynd allan yn bora a mynd, dwi'n mynd i'r car wan, sef y cerbyd 4 olwyn yma sydd gyda injan, mae injan yn llosgi diesel sydd yn... Da ni'n gwneud na, dwi'n mynd i car. Yr un peth, ydy Kit sy'n meddwl rili am yr orsaf mae ni a'r tŵl sydd gyda fo'i dyllu. Mae jyst yn dynoddio. Wedyn, mae'n rhaid i gael y balans rhwng bod yn driwyr cymeriadau, ond hefyd, nid yn siŵr bod Mrs Jones yn un bach yn dallt hefyd, os di Mrs Jones eisiau darllen y nofel. Dau beth dwi'n neud, sydd dwi'n meddwl yn debyg i'r math o beth mae'n llun. Mwyn trio dal y stori yn rhywsut yn realistig neu'n gredadwy. Dwi'n trio sgwennu mewn ffordd plausible, dwi'n methu meddwl am gair Cymraeg sy'n golygu hynny'n union. Mae'n rhywbeth sydd ddim yn angenrheidiol yn gywir, ond sydd yn swnio'n gywir. Ac felly dwi'n meddwl yn ei llai ymchwil na'r llyr. Dwi yn ymchwil i fan i bethau dwi eisiau gael yn iawn. Ond enghraifft, dwi'n di bod ei llyfrgell genedlaethol ar 20 mlynedd, ac dwi jyst i dyfeisio yn siliedig ar fy nghof i o'r llyfrgell ac o lyfrgelloedd eraill. Achos di o ddim yn ofnadwy bwysig i fi bod rhywun yn gallu dilyn y cyfrifiadau fel map i gerdded o gwmpas i ffindio'r llefydd ofnadwy yn waelod y llyfrgell, bod nhw yna. Ond
ffordd arall, felly, cyn bellad bod o'n ddigon cywir neu credadwy i'r darllenydd, dwi'n meddwl bod hynny'n ddigonol, achos fel mae Llŷr yn dweud, dydyn nhw ddim eisiau, dwi'n cymryd, darllen llyfr ffeithiol, maen nhw eisiau darllen llyfr ffuglen. Yr ail beth dwi'n neud ydy, dwi'n trio creu cymeriadau mor normal a bosib, a mae o'n nodwedd o'r genre dwi'n sgwennu fo bod rhaid i'r protagonist fod yn eithriadol o normal, jyst yn berson cwbl, mewn ffordd, heb unrhyw allun a nodweddion diddorol amdanyn nhw, achos ti eisiau cael y syniad bod chdi fel darllenydd yno yn yr un lle. Ac os ydw i'n sgwennu am Superman neu rhywun galluog iawn, yna da chi methu uniaethu. Ac felly, 5 gainc y Mabinogi, enghraifft, oedd yn bwysig i fi bod nifer o'r straeon o safbwynt cymeriadau, da ni'n gwybod dim byd amdanyn nhw. Does ddim manylion yn mynd i sgrifiad ohonyn nhw, pa oedran ydyn nhw, pa liwyd croen nhw, pa riwedd ydyn nhw, pethau fel yna, mwyn i'r darllenydd allu ymgorffori hynny yn y cymeriad yn syth. Ac felly mae trio rhoi cymeriadau normal, fedrwch chi goelio ynyn nhw, fedrwch chi feddwl bod chi ydyn nhw, mae hynny yn helpu grawndio unrhyw bethau arallfydol neu oriwch naturiol da ni'n defnyddio yn y stori. Ie, o'n i'n mynd trwy tebyg, Llŷr, mae gen ti rhywun y fama sydd yn perthyn i gymuned o gloddwyr, a mae gen ti wrth gwrs diddordeb mewn archeoleg, ti wedi bod yn rhan o griwiau sydd wedi mynd ar digs, ac am ni, mae hynna'n neud i fi feddwl am dy waith i sy'n dianc ryw fydoedd eraill ac yn chwarae fo amser ag ati. Faint mae sgwennu o'r math yma mewn gwirionedd yn sgwennu am y byd go iawn i chdi? A'r un ydy'r cloddiad a codi pethau, troi nhw'n dydwylo, trio gwneud sens ohonyn nhw, lle? Ia, mae hynna'n gwestiwn difyr iawn, dweud y gwir. Dwi'n meddwl bod o dydi, fel ddech chi'n sôn Peredur o ran bod o'n yn plausible, lle. Hynny di, dwi ddim yn gwybod sut bydd archeolegwyr yn y dyfodol yn trin a trafod pethau, ond dwi yn gwybod sut beth ydy bod ar ddig a ffeindio rhywbeth, neu mae gen i syniad o sut mae dynamics perthynas pobl ar ddig a felly'n gweithio, a wedyn mae hynny wedyn yn gallu neud o swnio'n fwy realistig mewn ffordd, lle. A mae o'n, dwi'n meddwl, mae'n bwysig bod chdi'n seilio pethau yn brofiad i radda, hynny di, efo lot o bethau, ella bod gen i ddim profiad o, enghraifft, fod ar long ofod a clywed bod rhywun wedi marw, ond mae gen i profiad o fod ar y ffôn a clywed, ti'n gallu defnyddio fo dwyt, a dyna dwi'n meddwl, bod o'n dod drosodd yn driw i chdi, lle, ac i dy brofiadau, di. A mae'n ddifyr oeddech chi'n sôn ar ran sut mae bywyd go iawn yn effeithio, a mae'n, dwi'n meddwl, na'n orfod hyd yn oed ti ddim yn ymwybodol ohono fo. Enghraifft, nes i sgwennu lot o hon yn ystod y cyfnodau clo, ac o'n i'n sbio nôl ar y gwaith i drio ffeindio darn golew o gall i bobl gael i glwad o, bod gen i gormod o gwilydd ohono fo, lle. A mae yna lot o sôn am fod mewn llefydd bach cyfyng, mae'r orsaf yma'n gyfyng, mae'r llongau gofod yn gyfyng, maen nhw mewn fflatiau bach a felly. A mae'n siŵr bod hynny, achos mae di'n styc mewn tŷ, doedd. Ond ar y pryd, o'n i'n ymwybodol o'r peth, ti'n bo? Felly mae o'n dod allan mewn ffyrdd ti'n mynd disgwyl, dwi'n meddwl, weithiau. Ac yn amlwg mae gwleidyddiaeth a bod dim hefyd yn cael rhan yno fo, dwi'n meddwl. Difyr, Mae'n ddihareb, os na dyna di'r gair, neu'n ddameg misg awduron i chi sgwennu beth ydych chi'n wybod, you're right what you know, sy'n digon teg, ond dwi'n meddwl bod hynny ddim yn gallu cyfyngu rhai bobl i fel bod yn gorau sgwennu amdanyn nhw hynny neu am bobl sydd fel nhw. Ac fyswn i'n gallu sgwennu amdan ddarlithydd 42 oed sy'n gweithio mewn brifysgol yn dysgu ieithyddiaeth, ond mae gen i brofiad o hynny. Ond dwi hefyd yn gallu addasu a defnyddio pethau dwi'n wybod mwyn creu byd newydd, ac felly mae rhan ohono fi yn fy sgwennu fi, na fyswn i'n licio bod y pobl yn fy stori fi, na bod rhan fwy yna fo ddim go iawn. A'r un peth mae'n siŵr efo Llŷr o be mae o'n deud. Felly mae'n fater o gymryd y pethau diddorol amdano fi a troi nhw i bethau mwy darllenadwy na mwy di. Difyr iawn. Mae'n beth hawdd i ddeud falla, ond mae'n siŵr bod yna brindar o'r mathau yma o waith yn Gymraeg wedi bod, felly gymaru fo genres eraill. Be llai'r ddau yna chi ydy arwyddocad wneud y math yma beth drwy gyfrwng y Gymraeg, a tynnu hefyd ar ffynonella a dylanwadau Cymreig yn benodol, wrth gwrs ti'n efo gyhoeddi anfadwaith hefyd, lle dwi'n teimlo bod hwnna'n rhan o'r cwestiwn yma hefyd, lle. Ia, yndi, mae o'n, dwi'n eisiau siarad os chdi, Peredur, ond rhan i, mae o'n benderfyniad cwbl foriadol, lle. Yn un peth, dwi'n sgwennu beth dwi'n licio ddarllen. Dwi hefyd yn sgwennu be fyswn i wedi licio ddarllen pan i'n fengach.
A sicr, mae pethau'n gwella'n ofnadwy, mae yna lot o stwff da allan o'n stwff cyffrous. Ond mae yna fwy o waith i wneud. A mae o'n fwriad penodol, achos enghraifft, efo mae pridd ac anfodwaith yn ddwy nofel hollol wahanol. A dwi wedi bod yn siarad efo pobl ti'n cael yma'n adolygiadau, felly ddim o reidrwydd o anfadwaith, ond yn gyffredinol yn y genres da ni'n gweithio yn nhw. Dwi'n fel arfer yn darllen y math yma o Beth. Wedyn, mae rwy'n mewn niche yn sgwennu Gymraeg, dydy? A dyn ti'n mynd i niche arall wedyn, lle, sydd ddim yn ddrwg o beth o gwbl, a dwi'n fwynhau o, ond dwi'n teimlo bod na bod pobl ella ddim cweith o'r gyfarwydd efo'r math yma Beth. Wedyn ella bod gen ti'n bach fwy o waith i werthu fo, ddim o ran gwerthu llyfr, ond o ran cael bobl i drystio chdi i ddod i fewn iddo fo, ti'n bo? Achos gyntaf maen nhw'n dod, maen nhw'n mwynhau at ei gilydd, ond mae gen nhw'n rhyw syniad yn ei penna, o dwi'n licio hynna. Mae fe tebu, ond mae fysa'n ateb i bron i'n un peth, achos nes i sgwennu 500 Mabinogi oherwydd mod i eisiau darllen ar Swydd Cosmic yn y Gymraeg. Di ddim yn bodoli, felly nes i ddweud, oce, ffain, sgwennu fan hun ta. Ac mwyn cyflwyno pobl i'r genre yna. Dwi'n meddwl bod bod na fwy a mwy o ffuglen Gymraeg, ac wedi bod ers degawda, bod yn onest, yn y cefndir, sydd mewn genres, beth sy'n ni'n galw allan, ffuglen speculative estalum, sef pethau chydig bach yn afreal. Ond mae rhan fwyaf, fyswn ni'n deud, o lenyddiaeth Cymraeg yn eithaf diogel. Dwi'n bosti hynny, dio ddim yn feirniadol, ond just yn digwydd mewn byd hollol normal, yn y cymunedau da ni'n gyfarwydd efo nhw, sydd eto'n ddigon teg, ond dwi'n meddwl bod weithiau angen i ni wthio chydig bach bellach. Pan o'n i'n pitio 500 Mabinogi i'r gyhoeddwyr, oedden nhw'n dweud dydy darllenwyr Cymraeg yn gyffredinol ddim yn prynu llyfrau genre. Ac oedden nhw'n ofnadwy gyfnogol o'r llyfr wrth gwrs, ond mewn ffordd mi nes i disgaisio fy nofel chydig bach, fel 500 Mabinogi, fel rhywbeth fysa o ddiddordeb i bob math o bobl, ddim just fel llyfr efo vampires a werewolves yn efo, nad oes na vampire na werewolf yn agos ato fo. Ac bod o felly yn math o lyfr fysa nain yn pigo fyny ac yn darllen ac yn fwynhau, na fysyn nhw wedi pigo fo fyny, tasach chdi wedi dweud, yli nain, dyma lyfr efo pethau spooky nhw. Diolch. Mae hwnna'n hynod o ddifyr. Mae amser yn prysuro heibio. O'n i eisiau gofyn un peth cyn i ni orffen. Da ni wedi sôn lot am eich gwaith sgwennu chi, ond swn i wrth y modd gwybod ella be ydy'r llyfr neu'r darn o waith da chi'n troi ato fo fel sgwennwyr, wbeth sydd wrth y ddesg, ar y ddesg, wrth y laptop tra da chi'n sgwennu. Os yna rhywbeth da chi'n dod yn ôl ato fo dro ar ôl tro ac sydd yn bwydo eich arfer creadigol chi fel sgwennwyr? Wel, mae fy ateb i'n mynd i fod yn eitha boring ag amlwg, ond The Lord of the Rings neu lyfrau Tolkien yn gyffredinol ydy fy nylanwad i wedi bod bod i 30 oed. Ac dwi wedi darllen nid yn unig i lyfrau, i ffuglen o gyd, ond hefyd yr holl nodiadau nath ysgwennu ar work in progress a llythyrau, bethau fel yna, reit? Ac mae'r ffordd o'n creu byd i hun, a ieithydd i hun, a greaduriaid i hun, rili wedi dylanwadu i fi. Yn y Gymraeg, y llyfr dwi wedi fwynhau fwyaf yn ddiweddar ydy Tu ôl i'r awyr gan Megan Hunter, achos wrth gwrs dim byd fath o Lord of the Rings, ond oedd yn dangos y math o beth fydd chi'n neud efo'r Gymraeg. Ia, swn i'n cytuno ar y ddau gont yna, dweud y gwir. Lord of the Rings, hynod o ddylanwadol, a di gwir o'n i'n bot efo Tu ôl i'r awyr hefyd. Dwi'n trio meddwl am bethau eraill hefyd, lle mae'n job, dwi'n mynd un sy'n teddu fynd yn ôl at bethau rhyw lawer, ond yr awdur dwi'n fan mowr iawn ohono fo, a dwi'n mynd yn ôl at waith ydi Terry Pratchett, just o ran eto dangos be wedi wrth rwy'n neud efo genre yn bach yn wahanol eich, achos llyfrau ffantasi di lyfrau fo, ond mae'n defnyddio y ffurf i ddychanu ac i wneud sylwadau ar gymdeithas ac yn y blaen hefyd, felly mae'n sicr yn un dwi'n fwynhau ddarllen dro ar ôl tro. Gwych. Wel, dwi'n teimlo bod ni wedi dechrau sawl sgwrs yn fanna, so ni'n gallu cario ymlaen am sbel, ond mae'r sesiwn yn tynnu at ei therfyn. Diolch o galon i'r ddau yna chi am roed cip i ni o dan y bonat a'r injan eich sgwennu chi, a beth sy'n gyrru chi a sut ydych chi'n mynd ati. Dwi'n meddwl bod o'n brofiad, da ni'n gael reit anaml, dweud y gwir, y cyfle i ganolbwyntio ar y broses i hun y fwy na eich arallbwn sbio nôl, a gobeithio na creu y gofod yna di diben penrydd
Diolch yn fawr iawn hefyd i'n cynulleidfa fyw ni yma heddiw ac yn arbennig i'r Steddfod ac i Lynyddiaeth Cymru am roi llwyfan a chefnogaeth i'n galluogi ni gynnal y sesiynau yma drwy'r wsos. Ond yn y cyfamser, dawn da i chi gyd. Diolch o galon i Llenyddiaeth Cymru a'r Eisteddfod Genedlaethol am gynnig y nawdd a'r llwyfan mwyn i ni gael cynnal y sgyrsiau yma. Diolch i Eled Jones o Gwmni'r Pod am y gwaith golygu a'r cynhyrchu. A diolch i bawb nath sgwrsio fan ni yn ystod yr wythnos yn Steddfod ac i bawb nath ddod atan ni'n y babell len i rando'n fyw. Diolch hefyd i chi am rando heddiw yma. Os ydych chi wedi mwynhau, cofiwch dan ysgrifio. Cofiwch medrwch chi sôn wrth deulu eich adnabod a bobl ydych chi meddwl fysa efo diddordeb yn y sgyrsiau yma i ddod i chwilio amdano ni hefyd. A cofiwch, os ydych chi eisiau cysylltu, mi fedrwch chi gael gafal ar y ddau ni ar Instagram. Dwi'n cyrraedd ar @Grug Muse a mi fedrwch chi gael gafal ar Iestyn drwy fynd ar @Iestyn_Tyne. Ond am rwan, diolch yn fawr a hwyl fawr.